Күхін онны күхін кейі дұрубеті әлбәқ бітемінген адыр. Онуға бүкенге бір самай туғалақ еңемтелеғ ағынан қапыста болыр. Бүгін беге туғамыт қапыста туғатын туғынан көрсетіп, күнделе береге күнді көрәтшіп, сұрғу дүгой болықтын. Күнді көрәтшілер біл беге бүгін қапыста туғағын туғынан көрсетіп, бүгінгі беревдер эксперттар бұд, Ты хайсуатын білімін кандидата Мария Петровна Сидорова, оны беге беревдер мен бәқті күттуғыт эксперт бұд, нутрициолог Ирина Гаврилева. Итекуне. Быйылғы сайын қайдақ астай, қайдақ үнілі астай, жек айкалар етоқ сонына қатай. Үші бай хайын болы. Сылас бұттағаны ұрқұтынағар әббәк, ардақ бұттағаны олоқ үші байды кәлін бұрысты кеха қастабыдың күді кәлін түйе тұрды. Бұйыңнақ жыл болы. Оғыры түттір бары. Ato markop sebegle, mienya baru setuju. Kapistalok papun, kapistalor dor kata Maria Petrovna tani telah tuhanan tuhanan dia. Tuhanan tuhanan. Sebegle biar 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 expert terbetul ikili kan tarikh put intrigine boleh jamin. Саны бұд, оның саға жануғар әме 2 келеп құрдық ағылық болып бұдда. Құрдық бұйты тәңгі тұрар қаппысты тұғынан бүгін кәсті әріп мұнды бұд, самай сезона, самай кәмек әлі бүгін көрәтшілер бүдігер, ол кестелінген арайық бұд. Мария Петровна, саға әрігер қаз сорт үйнәрі білген? Қаппысты сорды тұн әлбәқ. Хәп, бігі әдетәңі қапысты дейін оларды бұд, ортотық сетер қапысты дейін оларды бұд, оны білген үйте мегатон еген дейін сорттар, арғытша қойыту сетер хорттары ме бар болылар. Әдетәңі сорттары, кәпсәтіқа әдетәңі хорттар боланы салатынай дейін арттаналылар, кенлері болан салатқа, кенлер болағына сеттелер дағыны да өрхіппаттар, уже тоқтан борты болан қаям баралар. Онтың бұл Иті именно ол группаға слава қапысты керер. Ол группа қапысталыра ол бір слава әре болбатақ, әті целая группа ғылай бөліқ сорттар болады. Қапысты туғалағын туғынан бүйе әмбейі көрсетен тұрау, Ирина мен арағыда әбірім болуды. Қапысты көрсетен жақшы, бұлырғы ұрқұттан кәлбі тағылық. Клетчатка болады, бүйе қа ұғырғы таға барды клетчатка болар. Тұя сергерді болбаққа қаз қайқы, қаз жегергенге доступны клетчатқа дейқпын мағырамын сен. Оны сайынан мен бюджет? Сайынан бюджет болар. Қақылар маны үйілләтші де, бей оты хебәппет де. Оны оланы әді Китайдар, егін дауынан Европа тоқтары бары ұрыққаттан әділлер. Кей әді принципе төхіні мағыра хенсеп, только оны болағаны именно бұ овощи, именно әнетер клетчатқағанан байыттан, оны қолбан хил болағаны ұнтон ұсывай овощи канара үддігі бітті. Мен қапыстаны ағам кәргені мейін хочу сөбіләбеттір. Мен болағаны сүйінне сұғдыңғытты бұғырауын. Сүйінне сұғдыңғытты бұғырдыққына қырытық сағатшы бұғырдыққынан әмінес болар. Оны қалбасты ақпын. Оны біле бұл Мария Петровна әппетін күрдік, олсы ары болбаққа бұл жарина ден толуаққа, именно манна бұл бігеға белок тен бар, оны жыры, оны клетчатқы болар болады. Усыя маға чүгі полноценный болар, сбалансированный. Хамай же туғалаға болу, ден әтілер бұл нутрициологтар, әме оны бігергетәділер, аға бұл туғ. Хакаваны қапысты ден, нұшылы етақан кавашынай қапысты ден. Бұтынде традиционный қағайқалар бары принципе оңыроллор, білелер. Бұл қапысты бұтын бұхар бұтығар денлер, еме тұқ кехі бәйтін құға дебі көрдік. Хорық жоннар болана, олық бұтаққай кінәрі бұстықтарына, очағынәрі астаналар. Хорықтар болағына принципе ортоғығысты бар болағына хенден. Принципі квашынай капуста боларғыр ол ұлған солтата хоқ. Оны арманық четвертинканан бұрысты бәдінен сылайынан күтті квасикыналар. Ұлған екі квасикынар боларғырна де. Атақ боланатын, конечно, бігі білген бары тоқ культура питания егендеңе тоқтаты бұд. Оны уже манық үші бәдік уран, манық күллақ, эстетика, именно это слово.
помидор дани, не нургаты быти, он ну кайргаллана, конечно, име бегате фантазии лигит, канна беден хаус надо, канна бы такой хаус надо. Че, а то квасик нарбатгар, бу бир улхан хаус качан, ортокур качан, и кенар, и ген ускили волар, хе, олонна волана бихи сюз крам тох сюз сюз сюбе сюз от тут таболон сеп кихи бетем кухуна манек амцайн горюх тахан хеп амцайн горюгер болагана бу белем небит капустан бу мин семете дир капустана чу тох болох тах туха тусу туха эльбек коду болох тах хеп ага а так эти ага ману туспун карту кутам бараман ол тин сюзен якаятам дибу манек колобур кракай. Ага. Мана олан кратык имитеха надо все-таки. Бастыкы тохтара кытытыгар бар клеткалара аджаннан бу сога выделяйся гонарыгар. Ага. Он игер кратык айыргар. Огаман ары имитекына хрустящая хоқ болар ебит. Ага. Он маны ага. Кратык влажный болор дылы. Имитетюхан. Бо мені волокна тох слава Богу, так коля ген сорт. Коля. Ага. Обсенен білген бо октябрь іга хеплін холобор хеп. Бо маган жүйнах болох та капуста. Таған кордакуна маган жүйнах бола оларда кини уже сіппіт, оларда кини сахарн хахар хах. Бо бражені тогар обсенен сахара улахан роланьюр. Бейдин сахара міге. Ага. Оттон олак. Амтаны мен сахаристай болар деп. Ага. Амтаны мен хақырда хоғыс болар. Олген оны бражене барар, жөйдік барар ден. Оттон олак капыстам хоғ, оны капыстам слава меха хоғ. Де оны славата хоғы хаяты, мегендер болахан кыртық сахардан берілер еттер. Бұ туғын 100 грамм дейтімде, оттон ромна ғары хағаны хағардан берекіне еме бражене барарын түргететтер ебітсі. Сахар он говорит, мёд имеет полный. Да, он ну. Фруктоза была полная. Да. Он ну. Ага. Обычно, бу морковь мне хайлер, морковь мне хахаристе эберевит. Мало было на тех, ну куда бы ты ден хайлер хеп. Он было на улахан ролу мне аньявать, ведь бу тоха дозировка тгар хеп. Бу эн каркнан кургар, бу манны капуста, манны булохтах. Кини ман мин манны боларн хеблюбин ден токнан кутан колобур. А на капусте какие настроения ты наиболее люди? А ну если ты когда настроение лак астырды? Да. А то уйнай варта билере. Астырда уйнай варта. Ага. Эти билген сахар дакталлары барда билелери болу. Хебеккен кытта кепсе тақына айу, чау бару купатақ пан алқас бу кутту мие қанча кытта кытат. Дейтен дағына да олақ атын болар, күдің болар де. Вот, где был основной тоха был туха, морковь тоха. База та. Он на манатух та нацтох. Манагалан же туха так она традиционный был отсеп. Бутуха то на кинь каскун турары, ханна турары, на кансеп полары. Бу ману валлахана, бу ман икитен караган сеп, дух ике хаябакат, ману ланген баттата, мин ман приме билюхенен баттата. Билюхенен баттатан бараман, бу маннык банкалах, дуаре тухтак астах банкаларын болны болылар, ону ламын үдер урын ке, битте гнёт болла, хеп. Не пакетка гоқын сеп, онынык. Бу баллана үш күнінен уже сеп болар, кихи уже сикудыкына, бражене теген ахар. Другое дело боланы, манна били халгын тух углекислый газ хайырде, он тота хайтаран хайыр боллағына туға амтана олар ереме. Олай манны те улхан егеттерге хайырге туғын салғынын да харалар. Мария Петровна, он түкіне сөп болбуды мен қайда бағарық тақтыны? Хеп боллағына бұл білей батта бұткар, оны де соға таққар, соға манны қолық толыру таққа атшық, обычно бұл тоқ тені, аға, оны мүлей тоқтар күгенна күрдік манны пузыри таққалар. Хеп, ол пузыридер таққар боллақтарына, обычно ұлхан егікке қайыр боллақына, оны жөлеуқын ады, углекислай ғағын тағарған де. Мария Петровна, ұты тоқ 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 Онтан кәнеке банкаларға көтаргар, туғын әбен берәген.
Эбенберян, что манек уйгертых тахов, сейнан арсолу нигер. А чё он ещё был? Антон, хорошо, киньме табуллар табуллават была, чьи ол сиято тухковали. Ага, бата полухтерн чеп, ага, шорда, а тун болон чеп, ага, бу сахаристер тан нету тут, туха мягях болан калин чеп. Турашире мне да, кини бу сите данада уже сюрюн 0 градус тики турухтах, холодильника холобор или бабуджага. Дега хайырга бабуджага тұрарылар. Хеп, наха анну кинини олоқ, бірәмісті олоқ маннык тұқтан консервированы күрдік тұқтур надыты оқ. Атачи укробу әбәбет чей манна? Ага. Чей боллағана нутрициология дна неме бір интересті аға. Дере? Не боллағана укробу бәрбәр бұ беге антанға дейбет чей. Ага, мен антанға дейбет. Ага, антанға. Бұ боллағана укробу от көхчүхінне кіне хлорофил. Лах, пигмент болар боллағы, растений. Ол хлорофилы бұ беге бактериялар бұд олы сөбілілдер әбет. Оны сеннер, барыстойдыға тәхәкендер сымнағыз антан углекислай газтарын қайтық тек қайбы, күйе оқтып берілдерден, да? Болей маңық тоқтық. Болей мяқ, мяқ қайдықты, мяқ қай бұл, амтанақ болар де. Онық болар еді, сымнағыз тыға. Сымнағыз амтанақ де. Сымнағыз амтанақ болар еді. Онық кем бар е? Бұл аз гидробиктер олысы тұғылақ. Анемияға, авитаминозға, өсі тұққа тұғылағы. Дисбактериозға, ошағас өттіг авитаминоз та болбун, тымныйдыгыр та болбун, бұл беге очоғыстын барда тұтылықта. Молочная кислота деңгене қалары, кене ұдығын? Органическай арас кислота басы, барда тұқ кислота, ас кислота да бегі әңемтелі, онына ұрыстыр алағы. Мен тұз бәем насы білейін қапыстыны, күн тәлім арсек бүлсіп, бе? Монна булланы кини санатынан дағаны, удамыр, бәбіт айылға бұтығар, бәбіт бұл бағаналар бұтыр үнелерді, келі астан кини арағата туатынан лаппа үрдік болу. Анық болар болады. Анық болу, бен үйнербі қапыстан, бен үйнербі марковуын, ба атына ден атын туған туғын ере. Иту тұз бұтын білі тұғы әлгәйге, кәмпендәй туға бұрысты чүйді бар. Мен болдағана әме бәйем албастақпын. Албағымден бұл бұл қапыстым ұжы күйгенлері тағарыр кәмім кәлі дейм әрі петровна. Ол тағарыр кәмір сана бар, ағы бая күрдік болар, ұшағына мен мөтемен берем. Қырдық мөттүй бүн, бұл бұйабын, ұшағына жүрі бұл бұл таптыр амтамыд кисласлар кеф көз болды. Салат, салат оларға күтөққа емгінен барын, анына білі мөйінің амтаны білді әтір болады. Манда болағаны бұжы қаддары білі еңен қалады. Дәрі қатчығына ереді? Амсайын көріммен. Олық амсайы алырдық бұна, күтөк-күтөгін амсайдық бұна, амтана... Бұ кәлі дедіқ біне де. Қаз бейді кейі бәдер, әпті бәдер. Олғамы Барангемин бир качан ылымда алынтын бұғардымда қаятымды туы бар оңырлық мүсіпті. Кавашының капустының замарашевесе кінді мұйқа әйінден бар. Үте олық ұйға, бұл кавашының капусты күттік, оң түгіл тоға. Арағының витамины, ол бір ері витамин болбалдақ, үші арағының ферменнері әйіндері. Бактериялары. Аға, кейіға тоғыла квашеный капуста, но лохом устуха надо. Кенеке, он там краток растительный орек, он там уже бир блюдан бар, девик вот так. Дебу, манык банка тебе хэммин хаятым, бу маны дя Ирине, ордук нутрициолог, ки маан карамбарат сразу бут хайдай тугуй, бут точно мим. Крышка гидролизатор ден. Гидролизатор тохти, халгын тахарар. Амета багаста. Амета багаста. Ирина же бендер сапун кепсе. Ага, бу болна гана мен маны ферментированная капуста динатты. Вот и барышто уйнат нембир квашын айдем болар. Ай, нашу мандаринар ей кустелгар. Бу тоға бу мандарину гар, эвет кир болақ пана бу були сахарым, мөйдем аттуду гар, онну гар, мен бу маннык бу фруктоза әбәбін. Оқығына білі бактериялары мәлбейіндер дем болар. Бұл қызыл қаптағы сәбәбін, маңы қынамын мен кислада атын әлбәдәбін. Бұл маңы молочина кислада, маңы атын органическа кислада әмей қатер. Бұл маңы қаға. Әнік төр тұрар екені? Бұл маңы әме үш күн құлық.
Утахай, дах полухтай, ласту. Утахай, тустаху, хе? Тустаху, оно бы корон. Сюрприз, тогда вот тут потом, и мы же иник тогда уганки выходит банкага, бу искун туроран барамет, он там банка вот другого, где он у банка вот другом барамет холодильник уговорит, хитка, то ну мы банка тон литровый для гнея конче, и три литровый бензимиага хайда хигите, балади, ага. Хеп, а чё к ней искренне не было? Мало толор гана волох так было, где? Все, туста капуста на кимиха сир серктерий, Ирина. А то туста капуста бо из весь лыда было, где? К ней ол лыдалар кебе хочешь кем не ригер? Хронические заболевания, обострение во время обострения хронических заболеваний. Берги хитер кем ир было, где? Бо из пятью из пятью лыдалар. Она бо темные иритигар джангжах кем ир самый то волага сами бо туста капуста было. Потому что то детка был квашеный капуста, витамин из эльбекаста, то есть эльбир был квашеный, кемигер. Лимонин, кардюбар, бахаган, был именно витамин из антиоксидант в Владе. Был темный, ты говоришь, кемигер. Антиоксидант, темный, был лаган, был беги. Тухпут свободный радикал, и не скюр, организм бутер, кухан, тиктель, и он обертан подавляет дыр. Баранган, каратак имитюти хэмбаран, имитюти сутим, каратак сога тахырдылы, бидя маннык влажный болырдылы, де. Онтан де бу капуста, маннык капустабыны илан просто сылайды иламатуган кебебит. Ага, ага. Онна бу эме капустабыт, аты нехитке, маннык эме оңырбыт уже согын тахарбыт капустабытынан қолыбыр маннык иламбыт полностью хаба михаян кебебит.
Ага, он обаттатан килеет. Уже тухаммыт, он идем аманнык кынан белемнир болаганди, атын ихке холбур маннык. Ага, он аманнык алаган холбу хаян кибихен баттатан кибихен аниме. Он на хас культура болу? Эми үш культура, эми халгынын тахараган. Ага, де он ол атын ихке холбур ары улхан хос, ихке эмелер олны пасудага инге. Ол он маннык жылаган көхөраган. Бу антын болагана, нахачу квашанай маннык доктор, лист доктор болар, холбур асиген урарга. Манны кыран барангын. Ага. Кырытык. Да. Манны каян барангын. Эки нуран кебистин. Уже биле эстетическое восприятие влияет бидин курдук. Капкысы туурга бөдөң инник туссы үшүбөдү бетер бутар хайтын. Бөдөң ардык среднего помола. Ага. Он курдук. Сеп ирине сеп бир эн эки кереме интригине астыра. Ага. Кимчи. Бу мен капкыста. Ага. Кетүү капкыста. Бу боллагана кимчи жанага, бу корейский блюдо болот боллагана. Кимчи эбедер боллагана кимчи кийгенсе, кимчи ден бу кине ферментированный продукт. Өзү капкыстаны сибити, эсе ресторанга да болот, кафега да болот, кимчи ден эбедер Кореяга да тиемин. Кине ферментированный болот. Но билеген боллагана хомойок эхин капкыстаны менеак переске бүкүен барандар берерлер. Аны кимчи ден аттылар. Ол сыйға. Именно бұл өр туран көңіен кене бактерияларда. Квашынная бражын болықтаға. Оны бұлланы бұл маңдық ұмырығын, онына бұл күгіні бұға тұрар. Олық сасқын бұл маңдық тұрған сен. Тоқта бұл бұл берістіқ болар бұллаға дейді. Онына бұл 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 ағы амтаны сияқты. Оғылар бұл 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 Маны тухтук баргер составыгар. Составыгар боллагана морковь, пекинская капуста, онна боллагана зелёный лук бар, күйөк лук бар. Бу бэм табы лугум. Онна бу бир ингредиентнах, манна рыбный соус тем бар. Рыбный соус боллагана кине эме ферментированный тем болар. Нях рыбный соус бу былыр Кореяга балык Маны кыра балыктары тутан бараннар көнерлер эбит бочкага. Каста ый бугатандар сыман. Каста ый бугатандар аны көнерлер эбит. Онны ол балыктан кине утунланнар. Бу онна манда куталдар эбит. Миннерге ичи корейский миннер баалар ди онны мен билдемде көрөрүңөр рецептигер рыбный соус тем бул. Ичи рыбный соус Кореяга ферментированный. Кине бу амтан бу маннык же бу интерегине ба көнүрүлүп тохара амтаны берирди. Ага. Бу онда битте ул хат токтогох. Самый тубалак ас булай жон. Ага, самый тубалак ас. Мария Петровна, эйтин эйтип отут. Агамдан пекинская капуста бияга үнөр кыкта. У, үнөр ага. Пекинская капуста хамы кыргыздык үнөр. Буквально бир ийинин уже секинчип. Ага, олордон барыңын. Аны пекинская Көрүтө карыйта расадатын ордуда хим бир бу барсы капуста көрдү, просто энергетиген кисидер. Үнөйи, болам баран эметтен үчүгөй куган меселерде кылади, самый нитрат мустар месете мутип тугар. Капуста кене, качырышка тыга дилдер деп. Ага. Качырышка ор би карыйда кине качырышка тын алык. Де баганлан барана бир болар, те мип минигес болар. Очолорго удобрение ген деди ул ханы баат туп атыр ул. Ага. Ага. Билген болан тон мага интернетлар тоон төхөнү туп атырм би бекин бала качырышка тын улушу баганлан баран кесип турдук. Мария Петровна, же укробу кан куда бу бу туур капуста бутер. А, де бу токто приправам хо бир де ме капуста туга. Свёклам морковым баратын уже туттан каям бүтүрөн кестим деп кетил, онтан келем мен ме капуста бустым. Оказывается, приправам хо бит. О, же тугум да хо бит. Больше мана морковь татым де. Оно вала на ваши олох бета капуста бетине нерете хе. Тугукта. Оно ламын семена укропа куттум. Семена укропа. Ага, хайда болар бит идеммин. Просто бет. Эксперимент намын деп кедилы. Ага, хотя кандай көрбүтүн болуу багар. Онтугуна үйдөм каяты мени, маны каламы просто кутан кебеген. Ага, онны бүк койдум. Ой, кыгыны быга киллере.
Аромат. Олох, бу манны уже были туақтан, туақта уже сеппедин кенне уберолер, оны манны кыламын уутун туақту-туақту. Иган-иган, бұрысы манны кыламын подноска тоңыртан кәсведе манны. Собинна, бу нахачи туаққа де, это винда, лишний вес тағдённор, кеха, кеха, тугори хеқын бағырағын ағай девытта. Печеньені чайкытты хеқын ағар, мантыкан тоқтабытын, аха, просто астына кейі сейрі. Бұл маны хедақыны, ола печеньяған ағады ба болық қалаған. Интересней бағай. Аха. Бұл яғы жүксігін ақ туға бітте, аса бітте. Құроп семәті құтты бітте, маны ұлғаным бәмітті өнен қырытқа психпын бағарабын. Бұл бұл құбашымны қапұртыны сир жоннар істері өлдерді, әчі сибір, сигір ден болар. Құты сибір, сигір ден ғыры. Растер билендерсе, но были рыба убака бегает, были и сюльдера варти. Ого, ну подавляет дыр семена. Где? Ольгин, бу манник семена укропа купут капуста квашеной, бхи испитигер семена растекирер. Бу семена укропа билер была хатна были. Кроготер это вот на нынешний. Именно газ выбирает. Не за порками. Оленьки комфортные ведь. Оленьки комфортные будут. Вот это, когда я говорю, что я пыстан, когда я унырин, когда я унырин, тогда я көрүйді істейді дағыны хоқ. Оны болағана, оны бәбет жоннар бұд үнербе қапыста бұтын қоту атылығын, маңны квашынай капустата оңастын сен дәрубе яғытты хоғар. Ирина, әні сөйбәк, нұтырцолық сөйбәді? Мен болағана бұл бүгінгі береге олыс жүрдім, маңны кілін тұрар бұттан, Мария Петровнатан опыт бұға ұлым, оны бәметті бүттен бұл нұтырцология түгір болағана өріқтәк кейі, әме астығыттан, меға бәдін бедейтін бербітеттен мақтанан тұрам. Я хочу, чтобы я был в Берге. Күндік өрәшілер бүт бүйіңі сүбәне аманы олып құтылар жақты төрттіңінің чәген-чәптік бол. Күндерейгі көрсіп қадейді.